Welcome to Indigenous Coffee Talks, a place for live conversations with interesting people from all over the world. And what they have in common is their passion for Jesus and a great story about sharing the good news in the digital space. In each episode of Coffee Talks, we introduce you to someone who is passionate about using their digital footprint to help bring the gospel to where it needs to go. Through these conversations, we want you to catch a story, grab an idea, and go do something. I'm joined with Priscilla today, who will be helping us with the translation from Thai to English. We got a pretty unique episode because in today's episode, we are joined by Pidin. Recently, we caught up with him to know what God is doing in his country. So I'm so excited to hear his story. Hello, Pidin. Welcome to Coffee Talks. So glad for you to be here. สวัสดีครับ พี่ดิน Hello. I'm glad we got to have a chance to catch up. I remember you being an avid fan of coffee. How often do you still do that live stream? Coffee live stream. ถ้าเกิดวันไหนแบบรู้สึกว่าเป็นวันที่ดีก็จะทำ10 ครั้งรสชาติไม่เหมือนกันทุกครั้งแต่อร่อยทุกครั้ง When it's like a good day and he's feeling good, then he'll do his coffee live stream and he'll brew the coffee in his own style. He said if I make it 10 times, the flavor will be different every time, but it will be delicious every time. That's so nice. I remember sharing a coffee with you in Ethiopia before. And isn't that your favorite coffee? ใช่ครับ Ethiopian Yirga Chefe Yirga Chef something I พูดไม่ได้คำนั้น Yirga Chef Yirga something but นั่นแหละคือดีที่สุดผมกินกาแฟมาทั่วโลกแล้วผมให้ He said the Ethiopian coffee, he can't quite remember what the name, but it was the best that in the whole world. Wow, in the whole world. And you have been to a lot of countries. Amazing. เพื่อนส่งมาให้ครับผมไม่เคยไปที่ไหนหรอกเพื่อนจากประเทศต่างๆส่งมาให้ He said that he doesn't get to travel, but his friends will send him the coffee. Oh. So he gets to taste all the coffee because of his friends. Wow. I'm sure our Ethiopian brothers would be glad to hear you say that. So from our previous conversation, and it has really been a great one, we caught up with like some things that you've shared about what God is doing in your country. We know you've been working with a team. Could you tell us how many were you then? How did you start? And what happened? ก็เราเริ่มทีมของเราครับเราทำ Digital Strategy เนี่ยเพิ่งทำมาได้ตอนนี้ประมาณปีที่ 4ทีมเรามีอยู่ 5 คน So they're a team of 5. This is the 4th year that they've been working on digital strategies. มีคนเดียวเท่านั้นที่รู้เรื่อง IT Technology And only one of them has experience with IT and technology. เขาเป็นคนที่ทำงานหนักที่สุดในทีม น่าสงสารมาก And he has to do the hardest. He has to do the most work of everybody. พอเราจะถามเขาอย่างซูมต่อยังไงอัปโหลดยังไง everything อะไรอย่างนี้ครับทำสถิติ Data Analytics คืออะไรอะไรเงี้ยเขาจะต้องคอยช่วยเราทุกคนนี้ So this one of their teammates, he has to help them how to upload videos, how to do Zoom, what's data analytics, and explain all of that. And he helps them with all those points. แต่ขอบคุณพระเจ้าอีกคนนึงเก่งเรื่องทำวิดีโอทำกราฟิกโอเคอันนี้แล้วก็อีกคนนึงเก่งเรื่องการเขียนคอนเทนต์เขาเขียนคอนเทนต์เก่งมากคนไทยเป็นประเทศที่ไม่ชอบอ่านหนังสือแต่คอนเทนต์ที่ทีมคนนี้เขียนโอ้โหคนยอด reach เป็นแสนเลยทั้งๆที่เป็นแบบเขียนอะไรเงี้ยครับ So on his team, there's someone who's good at producing videos. Praise the Lord for them. And then someone else on their team is really good at writing content. And in Thailand, people aren't super keen on reading. So the fact that hundreds of thousands of people read their posts means that this person really has a gift for writing content. ใช่เลยครับส่วนผมทำอะไรไม่ได้สักอย่างนอกจากเป็นคนที่ขับรถพาเขาไปถ่ายวิดีโอหรือไม่ก็อะไรนะรู้จักคนนั้นคนนี้เยอะก็ชวนมาร่วมงานแต่ว่าจริงๆไม่มีความรู้เรื่องดิจิทัลเลย And Peter himself doesn't have that much experience with digital. And so his role is maybe he'll drive them to shoot a video or he'll invite someone to join their team or help them out. And that's his role with the team. ก็นั่นคือความสามารถพิเศษ
อีกอย่างหนึ่งก็คือรู้ว่าร้านอาหารที่ไหนอร่อยก็จะพาเกสต่างๆไปกินได้แล้วทุกคนจะแฮปปี้ที่ได้ทำงาน And he said that his other special gifting and ability is that he knows where all the delicious the food is and the good restaurants. And so he will, when they have teams come and visit them, he'll be able to take them to a nice restaurant. Everyone will enjoy the food, and then they'll be happy to work with them. That's his other special gift. ก็นั่น This is คือ a good gift, Peden. Yeah, I like that. เราชอบกินข้าวคนที่ทำงานดิจิตอลชอบกินเพราะว่าเราทำแค่2อย่างทำงานกับกินออกกำลังกายเราไม่ทำ He said that the team, the digital strategies team, the two things that they love to do is work and eat. Exercise, not so much. ก็นั่นเป็นสิ่งที่แต่ว่าผมเชื่อถึงผมทำอะไรไม่เป็นเลยแต่ผมมั่นใจว่าการเข้าถึงคนในจำนวนมากๆเพื่อจะให้เรื่องของพระเจ้าเป็นที่รู้จักเพื่อให้พระมหาบัญชาพระเจ้าสำเร็จต้องพึ่งดิจิตอลแบบ 100% เลยที่จะทำงานนี้ถ้าไม่มีดิจิตอลเทคโนโลยีเนี่ยการที่เราจะเห็นพระมหาบัญชาสำเร็จโอ้โหมันแทบจะแบบเป็นไปไม่ได้เลยในการที่เราจะทำงานแบบเดินอะไรเงี้ยครับ Even though he doesn't have much experience with digital, he really strongly believes that if we want a lot of people to hear the good news of the gospel, we have to use digital. We can't not use it because everybody is always on their devices all the time. ล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีคนเนื่องจากมีดาราที่เป็นคริสเตียนเสียชีวิตใช่ไหมครับแล้วก็มีงานศพออกทีวีแล้วคนทั้งประเทศได้ดูมีคนแบบเป็น10 ล้านได้ดูงานศพของดาราคนนี้ซึ่งก็ส่งผลให้เพจของเราซึ่งชื่อเพจรู้จักพระเจ้าก็มีคนเข้ามาทักแชท300 กว่าคนแล้วก็มีคนตัดสินใจกลับใจขอมาเป็นคริสเตียนขอไปโบสถ์ขอเรียนรู้เรื่องพระเจ้า106 คนครับ 65% ที่แบบตัดสินใจแบบขอกลับใจเถอะขอมารู้จักพระเจ้าเถอะเนี่ยครับนั่นคือสิ่งที่แบบดิจิตอลทำได้ So last week, there was a very famous. Actually, unfortunately, she passed away. She didn't pass away last week, but last week was her funeral. And her funeral, which was a Christian funeral, was televised for the whole country to see. And everybody in Thailand watched this because this story that unfolded, the circumstances of her death were very unfortunate. And the whole country was following the news story. And that day after her funeral, about 300 people came and to their Facebook page, which they run, which is called Knowing God. And like it's a Thai name, but it translates to Knowing God. And all of these people asked questions. And of those 300 people who sent a message, 65% of them prayed a salvation prayer to know Jesus and want to go to a church now and to grow in their faith and to learn more about Jesus. That's the power of digital. ใช่นั่นคือสิ่งที่แบบเกิดขึ้นตอนนี้ทีมของเราแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยเพราะว่าต้องทำวางแผนเรื่องการ follow up เพราะมันมี300 คนใช่ไหมที่เข้ามา40 คนเป็นคริสเตียนก็อยากจะเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าอีกที่เหลือก็คือคนที่แบบไม่ใช่คริสเตียนไม่รู้เรื่องพระเจ้าเลยแต่อยากรู้จักพระเจ้าตอนนี้ทีมเราก็กำลังเป็นตามผลครับ So their small team is so busy at this time because they're trying to put in place a plan for following up on all these people who are interested because of those 300 messages, only 40 of them were believers before and knew about Jesus. And those 40, like they wanted like a restart, a refresh in their walk with God. But the rest of them, they didn't know anything about Jesus or about God. So they have this big responsibility to follow up with them in this moment. แล้วก็ทีมของเราก็ตอนนี้ทำชั้นเรียนพระคัมภีร์แล้วก็เราก็ขอให้ MCC หมายถึงว่าสตาฟที่ทำงานแผนกอื่นๆมาช่วยเพราะว่าจะมีกลุ่มคนจากที่เป็นนักเรียนคนทำงานผู้ใหญ่แล้วก็แบ่งเป็นห้องเพื่อจะมาเรียนด้วยกันมีคนเข้ามาเรียนเกือบ100 คนครับ Because of all these inquiries that they got to their Facebook page, they've actually set up several Bible study classes and grouping people by like students or working class professionals or older people. And they've asked the other staff from the CCC to come and help them to teach these Bible studies because about 100 people wanted to study the Bible. So it's kind of like God has allowed
these people to come to see your page, right? During this time. But what I wanted to also get to know is how did you start? Like, how many years was it before this อืม revival or like this phenomenon? How was it for you then? Before God allowed all these things to happen? เราทำทีมมา4ปีใช่ไหมครับแล้วก็ทีมเราเป็นทีมที่ชอบถ่ายวิดีโอคนอื่นแต่ไม่ชอบถ่ายตัวเองดังนั้นเราก็จะนึกไม่ออก ว่าเรามีภาพอะไรบ้างเพราะว่าคนที่ทำงานเบื้องหลังก็จะไม่ทำไม่โชว์อย่างนี้แต่ว่าช่วง2ปีแรกแบบยากมากยากมากเราทำอะไรไม่เป็นเลยเราไม่รู้อะไรเลยเราทำเพจทำอะไรเรารู้แค่ว่าโอเคมีเพจ Facebook มีเว็บไซต์มี Instagram มี TikTok มีอันโน้นมีอันนี้เยอะแยะไปหมดเราทำทุกอย่างเลยปีแรกเพราะเราคิดว่าทำเยอะมันจะมีประสิทธิภาพสุดท้าย แย่มากไม่มีอะไรนะจำนวนคนเข้ามาหรือคนได้ยินเรื่องราวพระเจ้าน้อยมากแล้วก็หลังจากที่เรานั่งประชุมกันแล้วประมาณไม่ต่ำกว่า20ครั้งเพื่อจะมีทีมไหนไหมในประเทศไทยที่หรือในโลกที่แบบมีสถิติปีละ 3-4 รอบ ทีมเราทำ โอ้ตายละอันนี้เราต้องเลิกทำเนี่ย Their team has been together for about 4 years, and the first 2 years were very, very challenging because even though they knew about all of these digital platforms, they knew there was Instagram, Facebook, website, all this kind of stuff. They didn't have much knowledge about what to post and what to put up there because their team, they were like made up of people who love to take pictures of other people but didn't want to really take pictures of themselves, and they didn't really have a strategy. And during that time, as they were beginning this ministry, they would meet so many times, like 20 times for a strategic plan. Other teams, maybe in 1 year, 3 or 4 times, but their team was like, we got to figure this out. And so they would meet a lot to try and help them come up with the ideas that would work. ครับก็เป็นอย่างนั้นแหละครับวิธีการทำงานก็คืออะไรไม่เวิร์กก็เอาออกไปเรื่อยๆจนสุดท้ายเหลือแค่ไม่กี่อย่างที่เราต้องทำ And so their strategy ended up being a little bit like strategic elimination. Oh, this isn't working. We're going to cut that. And so they would keep the things that had results. And in the end, there was only a handful of things that had results. ซึ่งตอนนี้เราก็พบว่าเพจรู้จักพระเจ้าใน1อาทิตย์ที่ผ่านมามีการเติบโตเป็น1,000%หลังจากที่แบบว่ามีนะครับเหตุการณ์นี้แล้วก็เราทำคอนเทนต์ดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ Instagram โต 10,000% เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว So the end result is that they have a Facebook page. It's kind of like a brand that they've developed called Knowing God. At least the Thai name translates to Knowing God. And they have an Instagram page and they have a Facebook page. And their growth has been phenomenal. They said in the last week, their growth on Instagram was 10,000%. Wow, 10,000%. Yeah. And their Facebook page also 1,000% growth. So that took 4 years from that, very first 20 times strategic planning and until now, right? That God has brought a lot of people in terms of traffic into your page. So as you continued with getting to know or understanding what works and what doesn't work, what did you learn from that experience? คือเราเรียนรู้เรื่องคำว่าโฟกัสในสิ่งที่เราทำได้ดีครับแล้วก็เลือกทำน้อยๆแต่ให้มีประสิทธิภาพดีกว่าทำเยอะแล้วไม่มีประสิทธิภาพเพราะว่าผลมันต่างกันมากเลยเมื่อก่อนเราทำเยอะมากเพราะเราตื่นเต้นเราอยากทำทุกอย่างโอ้อันนี้ก็ดีอันนี้เราก็ทำเป็นอันนั้นก็ทำได้ทำสุดท้ายมันไม่ดูเป็นทิศทางเดียวกันไม่ดูแบบดูกระจัดกระจายไปหมดดูไม่เป็นแบบไม่มีพลังครับพอเราเริ่มโฟกัสกับสิ่งที่เราถนัดสิ่งที่เราทำได้ดีก็คือทำคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการเขียนอะไรจากนั้นก็ทำวิดีโอจากคอนเทนต์ตอนนั้นอีกทีแล้วก็ทำไลฟ์ที่เชิญคนที่แบบมีประสบการณ์กับพระเจ้าในทุกอาชีพเข้ามาเป็นเกสพอเราเริ่มโฟกัสกับ2อย่างเนี่ยเราก็มองเห็นว่ามันก็เปลี่ยนแปลงงานที่ทำก็ดีขึ้นครับ So the best way to describe it would be to use the word focus because when they first started, they were so excited. They tried so many things. They tried a little bit of this, a little bit of that. We can make this video. We can do this. But the end result was that it felt quite scattered and disjointed.
But when they started to focus on the things that really had results, which for their case was carefully creating content, written content, and also having live streams of people from all walks of life come and tell their testimony. When they started focusing on those things, then they started to see real tangible results. I see. It still gonna goes back to the story behind each screen. Seems like it. How did you get to experience God in the process? We know that working with digital ministry, you work with tools, you work with strategies, you work with numbers because of analytics, right? But how do you see God in the process? อันดับแรกก็คือสิ่งที่พระเจ้าทำงานในใจให้เราแบบมองเห็นว่าคือทีมของเรามองเห็นว่าเนี่ยคือทุกคนมาจากแผนกอื่นๆใช่ไหมครับแล้วก็พอมีการฟอร์มทีมว่าเราอยากจะทำประเทศไทยอยากจะเปิดมินิสทรีนี้พระเจ้าก็ทำงานในใจเราว่าให้เราเชื่อถึงแม้ว่าเราทำไม่เป็น แต่ว่าให้เราเชื่อว่าสิ่งนี้จะได้ผล3 ปีแรกเป็น3 ปีที่ไม่ได้ผลแต่เราก็ยังเชื่ออยู่อันดับแรกก็คือพระเจ้าทำงานในทีมในใจก่อนในใจของทีมหลังจากนั้นเราก็เริ่มพบว่าเคสที่เข้ามาหลายๆเคสต้องการคำอธิษฐานเข้ามาแชทโอ้ฉันมีปัญหาอย่างโน้นอย่างนี้แบบท้องมีลูกทำแท้งอะไรเงี้ยหลายๆเรื่องแล้วก็มันก็พบว่าเราไปช่วยเขาไม่ได้จริงๆแล้วเราช่วยอะไรไม่ได้พระเจ้าเท่านั้นที่ช่วยได้ก็แล้วก็อธิษฐานเผื่อคนที่เข้ามาแล้วก็พบว่าชีวิตของคนที่เข้ามาเปลี่ยนดังนั้นงานของเราก็จะไม่ขาดเรื่องการอธิษฐานเผื่อคนที่เข้ามาในแชทแล้วก็เราก็จะพึ่งพาพระเจ้าบางทีเรารู้สึกว่าเราไม่มีอะไรจะทำแล้วมันก็นั่งคุยกันแล้วก็อธิษฐานเล็กน้อยพระเจ้าก็เปิดเอาเรื่องนี้ไปอะไรแบบนี้ครับ So when they first started, what happened was because their team came from different departments and had different experiences and backgrounds, when they first came together, the first thing that God did was work in their hearts and help them to realize that there was potential in this and to believe that it could happen. And so for the first 3 years, it was a real struggle as they tried all these different things, as they experimented, because in many ways they were pioneering what it was like to start this ministry here in Thailand. And as they did that, like God just continued to help them to believe that it was possible and that there would be a result. And then when there started to be results coming in, they started to hear these stories of these people they would explain their problems. They would say they want to have an abortion, or they have some big difficulties or challenges in their life. And sitting on the other side of the screen, they would get this feeling of like, what can we actually do to help them? And really, they couldn't do anything in themselves. They had to pray. So as a huge part of their ministry, it's praying for the people who come and comment, who come and contact them, and praying that God will work in their life. And that has also applied to their content creation, because sometimes they'll be like, we have no idea, we don't know what to put out, we're all out of ideas, and they'll sit and they'll talk together and they'll pray, and then all of a sudden God will give them an inspiration of a story or a piece of content, something they can put together that can inspire lots of people. เมื่อก่อนเราทำคอนเทนต์วิดีโอสวยๆโอ้โหเพอร์เฟคสวยดีมากใช้เสียงอัดอย่างดีมีการถ่ายคนดูน้อยมาก ก็โอเคเราทำไลฟ์ก็ไม่ค่อยมีใครเข้ามาดูแต่ว่าเมื่อมันเป็นเวลาของพระเจ้าใช่ไหมครับเมื่อเวลาของพระเจ้าก็อย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับที่แบบว่าดาราเสียชีวิตแล้วก็มันบวกกับช่วงที่เราเริ่มทำคอนเทนต์มาได้ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนเนี้ยเวลาเราจะประกาศเรื่องพระเจ้านะครับเราแค่เขียนบนหน้าเพจรู้จักพระเจ้าเราว่าวันนี้แอดมินแบบตื่นเต้นมากอยากจะคุยใครอยากฟังเรื่องพระเจ้าถามเลยทักเข้ามาเลยเฉพาะวันนี้วันเดียวก็โอ้โหเป็น10 คนแล้วครับเราโพสต์สั้นๆแล้วตอนนี้เราไม่ต้องทำคอนเทนต์วิดีโออะไรละมันเหมือนกับว่าเพจของเราเป็นที่รู้จักไปเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็นั่นเรารู้ว่าเนี่ยมาจากพระเจ้าไม่ใช่มาจากเรา So when they first started, they would put so much effort into creating the videos, and they would try and just like have a perfect sound recording and the perfect visuals, and everything was perfect in their eyes. But they would publish these videos and no one would really engage with it. And there was nothing really going on. And then their team recognized that God has his time and his season for these things to take place. And so even now, with this situation that happened recently in Thailand with this celebrity,
the people, they don't really have to do anything. They don't really post any content or create anything that they think is so brilliant. They'll just put a comment like, okay, today we want you to ask the questions that you want to know. What do you want to know about God? And they'll just like post that little comment, and people will come and ask questions and want to know more. And so their own effort is not what they thought it would have to be to really get the results that God was going to bring to them. Yeah, that's so good because most of the time when people get to or want to start something with digital ministry, it always feels like they have to think through about the whole process, or like sometimes it might feel like everything would depend upon them. But hearing your story of how each process or each step, God really has a hand into that, even with the results, it still goes back to even how we do face to face ministry, right? There's always going to be an initiative, and the results will have to be dependent upon God. So, that said, one of the things that we want to help our listeners with is to hear, right? And to see, wow, that is how God works in the digital ministry. That is how God works in the digital initiatives that we have. So, if there are more of these people listening or wanting to start something, what would you like to tell or inspire our listeners with? สิ่งที่อยากจะบอกสำหรับคนที่อยากจะเริ่มทำดิจิทัลมินิสทรีเพื่อการประกาศและสร้างสาวกก็คือถามพระเจ้าให้ชัดเจนว่าไอ้ที่คิดเนี่ยคือแบบมาตัวเองอยากทำเองหรือพระเจ้ากำลังแบบเร้าใจให้ทำถ้ารู้สึกว่าพระเจ้าถ้าเป็นพระเจ้าพูดเร้าใจให้ทำก็จะทำให้เรามีกำลังทำไปแม้ว่าไม่ประสบความสำเร็จเราก็จะไม่ยอมแพ้แล้วก็ควรจะมีทีมถ้าไม่มีทีมทำคนเดียวก็ได้แต่ถ้ามีทีมจะช่วยกันได้มากเพราะว่าถ้าคนหนึ่งอ่อนแอลงอีกคนก็ช่วยได้และถ้าเกิดบางอย่างเราทำไม่ได้เราทำไม่เป็นแต่เรารู้เราอยากให้มันออกมาแบบนี้ทีมก็จะช่วยมันเกิดขึ้นก็แล้วก็ทำไปเลยเราจะไม่มีวันรู้ว่าอันไหนสำเร็จอันไหนจะเวิร์กถ้าเกิดเราทำไป100 อันแล้วสำเร็จแค่1 อันนี่ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว99ก็ถือว่าเรียนรู้ไป So he said that the first thing he would say is, if God has put in your heart that he wants you to start or be a part of some kind of ministry in the digital space, that really make sure that that's what God has given you a calling for. Because if he has, then on the days when it's difficult or challenging or discouraging, you won't give up. You'll have the strength to continue. The other piece of advice he would say is try and get a team to join you, because yeah, you could do it on your own, but you're going to have rough days. You're going to have challenging days. And if you have people that can walk alongside you and encourage you, you'll be able to push through those difficulties to what God is trying to accomplish. And then the last thing that he would say is, if you feel like there's this calling, like just try it, just do something. If you make 100 pieces of content or you put 100 posts and one of them has a result, that is already success. Those other 99 is learning, and learning is part of the journey, and there's a benefit in the learning, even if it doesn't seem like it in the moment. There is. It feels like everybody can do it. Like everybody has a chance to be a part of what God is doing in the digital space. So we would like to thank you, Piden, for what you and your team is doing. It's really a great encouragement as we hear you share about these conversations happening and how you started a team, right? With someone who has got um, their skill at that moment, something that they are able to do, and then come together and together do something about it. So it's really encouraging. We're grateful for what you're doing in Thailand, and we praise God because you're there to be able to bring and share the gospel where it's not yet in, or even be an answer to questions that people have during this time. So thank you so much. It's really been a great time of learning with you, right, Priscilla? Yes, I love it. Thank you so much, Piden. We're glad to have you here on Coffee Talks, talking about coffee and in the digital space and what God is doing through people like you, and that we can say everybody is able to do something. So thank you so much. เป็น Digital Strategy ต้องกินกาแฟให้ได้วัน6 แก้วนะ He said if you work in digital strategies, you need to drink at least 6 cups of coffee a day. I'm not dead นะ To our listeners right now, if you grabbed an idea or did something, we'd love to hear your stories too.
Tag us in your socials because here at Indigitus, we're about helping you reach your world. So we get excited about all the different ways you do this right where you are. So thank you so much for listening to us. We see you next time. Thanks for joining us. You can find more Coffee Talks wherever you get your podcasts. If you like this content, follow Indigitus on Instagram, Facebook, LinkedIn, YouTube, Twitter, and TikTok. We'll see you there.